көкірегігік әсманға тартып қырғыз ұлу тынбай көкілігін күр заманда ұсық суысың қасынбай көпіліктөй бір күн дүйіне жырғалына жанды қибай күлі көзі қалын жұртқа көміз көді қызыл тудай. Сейчас смотри, вот это 50 порций получается одну, 50 порций КТРК. Ты одну нашу машину 50 порций, а Бахину машину 50 порций. Батон. Суын ала алға, жігіттер, суын ала алға. Сулар қалып қалды. Байкелер өз қолы жақты жамат қолы. Атай, неден тұқтығым? Қазақтың тұмақтарды. Қанша жүрсе бар? Үш кеше бар? Үшден бұл? Бар, сарғаштық бір тұрып қарап қалды. Негіз, біне политики, да? Жақты политиканы біз ваше жерде. Жаннам ұлтайды. Үшкі тоқы мұз дайнелар қалқалам маш керек. Шағар қазақ